Hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic naaic, se hnamv daaih mbuo longx nyei orqc. Maaih deix zeiz nyei mv longx, sin zaangc mv baac mbuo hnyouv longx nor gengh longx haic nyei orqc. Nor muangx hnangv nor. Hnyouv, nor gorngv longx fai mv longx naaic yiem hnyouv cuotv naaic. Hnangv naaic nor goux longx mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo ga'qiex naaic gauh yaauc. Longx nyei liuz ih hnoi yie yiem juangv gau, ziangh hnoi nyei mv buatc mba'hnoi nyei a'hmuangx. Ndau wuov duih mbiungc duih borqc daaih juangv gau, liuz siouv zorqv siou jiex nzengc mi'aqv, aengx baeng cuotv nzengc daaih zuqv jienv. Aengx lapv. Hnoi corc yuoqv nyei, ih hnoi juangv nyei, mv baac laengz zingh Ziouv lorqc, bun mbuo aengx haih duqv laangh nyei yietc hnoi jiex. Gengh laengz zingh Ziouv haic nor orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo buatc yie mbuo maaih naaiv i dauh hnangv nor orqc, liuz cing ninh mv duqv kungx ninh mingh njaaux wuov Ging-Sou ganh bung liuz hnoi nor yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo duqv kungx nyei orqc, mv zeiz gorngv maiv nyungc zoux. Mv baac buatc gorngv hoqc Ging-Sou. Mv kungx lorqc, se gorngv gorngv naaiv, mv haih kungx, mv baac se daaih zorqv ziangh hoc naaiv daaih zorqv duqv cuotv nyei nor maah. Ziex nyungc juangc jienv ndaangc. Mbuo mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv haiz benx wuov jaaix nyei ziangh hoc hnangv naaic nyei lienh jeiv nyei. Caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv nor, ih zanc naaiv maaih deix orqc, mienh muoz-doic mv duqv juangc jienv muangx, mv baac mbuo muangx nqa'haav deix nor, mv baac gengh laengz zingh Ziouv haic nyei orqc. Naaiv laengz zingh maaih deix mienh muoz-doic orqc, cunv jienv hnyouv bun aqv, se laengz zingh haic nyei nor. Mbuo nyungc-nyungc hnyouv naaic benx wuov ndie naaic, ninh se gorngv a'hneiv nyei hnyouv nor orqc. Ging-Sou gorngv a'hneiv nyei hnyouv benx ndie naaic. Nor hnangv naaic gorngv mbuo mv oix mingh lorz ndie sai nor, mbuo zuqc maaih hnyouv njien-youh nyei a'hneiv nyei hnyouv. Maaih deix naaic haiz deix dien hnangv tiux mingh lorz ndie sai nyei, nyei orv omx deix hnangv, baac se tiux mingh lorz ndie sai nyei. Mbuo zoux guenx naaiv gengh zien gorngv taux ndie sai naaiv, maaih yietc nyungc dongh waac gengh zien naaic ninh mbuo gorngv deix baav baengc ninh mbuo mingh naaic ndie sai maiv haih tengx mbuo zorc. Ndie sai se bun diqv dien ndie daaih tengx bun mbuo haiz mv nangc mun fai kuh yiem deix, bun mbuo diev duqv jiex norm ziangh hoc liuz hnangv, hitv dangh ninh ganh maaih maanc nongx nyei aqv. Liuz mbuo nyei sin zaangc naaiv ninh daaih maaih gaeng, ninh maaih gaeng douz waaic nyei, hoic zuqc mbuo caux jienv longx nyei gaeng naaic hnangv naaic. Ninh zorpc jienv haaix douc haaix nyungc henv nor wuov nyungc ziouc hingh mi'aqv. Liuz haaix douc dongh wuov henv nyei gaeng ninh yietv mau nor, mbuo sin zaangc yietv mau daaih nor ninh ziouc kouv douc, mv baac ninh mv yietc liuz kouv nyei aqv. Gorngv mbuo aengx nyanc hnaangx, mbuo aengx buoz njormh, mbuo aengx hopv wuom goux longx mbuo ganh, aav dangh ninh daaih longx daaih nyei aqv. Mbuo mingh lorz, yie daaih gorngv mingh lorz ndie sai yiem naaiv leiz-baaix gu'nyuoz longx aqv, mingh lorz ndie sai yiem naaiv leiz-baaix gu'nyuoz longx aqv. Daaih dongh wuov deix ziangh hoc hnangv naaic. Se gorngv mbuo mv lorz ndie sai nyei ndie daaih doqc zuqc mbuo sin zaangc nor, ninh zungv aengx gauh yaauc lauh lauh gengh qiemx zuqc nyanc nor, mbuo nyanc diqv dien liuz ninh za'gengh lingh nyei. Se gorngv mbuo gauh dongh gu'nyuoz nyanc nyanc douc nor, ndie doqc gau mbuo nyei sin zaangc ninh za'gengh mv hiuv haaix nyungc ndie bieqc mingh tengx ninh, ninh daaih la'guaih zoux ninh nyei gong hnangv naaic nor, mv baac haiz hoic zuqc mbuo hoqc hingv nyei jauv nyei aqv. Hnangv naaic nor, mbuo kaux Tin-Hungh longc sienx fim yiem jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi, Tin-Hungh bun mbuo haih yiem duqv jiex nyei lorqc orqc. Mbuo mv dungx gamh nziex nor, mbuo daaih yiem duqv jiex nyei. Mangc gorngv lorqc liuz, maaih dauh fin-saeng gorngv se gamh nziex nyei jauv naaic ninh hnangv fongv mbuo hnangv naaic nyei. Maaih deix nyei orv mun deix dien maiv gamh nziex nyei nquaqv naaiv gaanv mingh, mv zuqc, mv zuqc, longc nzauh wuom hlorngv dangh hnangv, maiv zuqc maiv nyungc ndie tengx zorc mbuo nyei orv. Hnangv naaic nyei liuz mbuo zuqc goux longx mbuo nyei orv hnangv nor hnangv, hnangv nor lorqc oc. O, mbuo gorngv taux sin zaangc nyei jauv naaiv gengh nyei longx camv nyei nor, sin ndaangc mbuo gorngv maaih haaix nyungc benx ndie zorc nor, maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, yie mbuo oix daaih naaiv, yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac nor, hnangv nor. Yaac bieqc hnyouv nyei nor, yaac maaih deix mienh muoz-doic gorngv se ndaauv haic dangh waac njormh nor, yie mbuo soqv ziangh hoc naaiv deix, orqc, nor yie mbuo zuqc hnangv naaic zuqc gaanv jienv tiux mingh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv nor. Deix cangx mbuo gorngv Yo^han nyei jauv, orqc, gorngv Yo^han nyei maengc naaic gengh nyei orn duqv mbuo nyei hnyouv haic nyei nor. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv Yo^han zoux zorng-zengx nor, muangx mv hiuv duqv meih zoux jiex zorng-zengx haaix nyungc nyei fai? Maaih mienh heuc fai janx-baeng heuc mienh zoux zorng-zengx. Gengh zoux nyungc zengx naaic mv maaih lorqc. Ninh kungx ndau mbuo ganh nziaauc doic lorz haaix fai gorngv haaix dauh buatc haaix ndau haaix nyungc hnangv nor, mbuo buatc nyei, mbuo gorngv cingx yie buatc hnangv nor nyei nyungc zengx ninh mbuo zoux nyei. Mv baac gorngv gengh janx-baeng heuc mingh fai mingh faaux ninh mbuo paaiv sic dorngx mingh zoux nor, mv gaengh zoux jiex orqc. Mv baac gorngv mbuo mbu'ndongx nyei caux doic lorz haaix nor maaih maac nyei. Janx zuqc maaih nzunc naaiv, janx daaih nziangc zuqc nyei cie liuz kingx mingh hnangv nor, Liuz aengx maaih dauh diuv nquin nor ninh daaih jangx huaav mi'aqv nor, nyei doic heuc gorngv se, mbuo gaanv mingh gaanv mingh aqv, dangh nor mbuo zuqc lorz zorng-zengx mienh daaih gorngv, diuv nquin naaic zungv king, mbuo corc mv gaengh king hnangv naaic, zuqc gaanv mingh hnangv naaic, ninh gorngv daaih ninh mv oix zoux zorng-zengx naaic. Wuov deix naaiv gengh nyei guangc ziangh hoc fai zoux zorng-zengx nyei jauv oc, mv baac loz-jienv nyei dongh zorng-zengx wuov dauh wuov oc. Nor ih hnoi mbuo mangc gaax wuov, Yo^han ninh zoux haaix nyungc zorng-zengx. Nor mienh muoz-doic mbuo koi Ging-Sou daaih yiem wuov Yo^han Sou da'1 zaang 29 mingh taux 34 naaiv hnoi naaiv tov wuov muangx douh nzengc oc. Nor naaiv Yo^han Sou da'1 zaang 29 mingh taux 34 oc. Mbuo maaih sou nyei caux jienv mangc oc, maiv maaih sou nyei mbuo lomh nzoih muangx. Yo^han Sou da'1 zaang 29 yiemc jiez gorn. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. 30. Dongh naaiv dauh yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, yie daaih ndaangc maaih dauh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. 31. Yie ganh maiv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh, mv baac yie daaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz, weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. 32. Yo^han aengx zoux zorng-zengx gorngv, Yie buatc Singx Lingh hnangv norqc nqo yiem wuov lungh njiec daaih, yiem ninh nyei sin. 33. Yie yaac maiv hiuv ninh dongh haaix dauh, mv baac paaiv yie daaih longc wuom tengx mienh jiex leiz wuov dauh mbuox yie, Meih buatc Singx Lingh njiec daaih yiem haaix dauh nyei sin, dongh naaiv dauh oix longc Singx Lingh tengx mienh jiex leiz. 34. Yie buatc liuz aqv, ziouc zoux zorng-zengx mbuox meih mbuo, naaiv dauh se Tin-Hungh nyei Dorn. Laengz zingh muangx orqc. Nor mbuo lomh nzoih daaih mangc, tov mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac Ziouv bun yie mbuo daaih hoqc. Nor yie mbuo zieqv duqv nyei gorngv Ziouv nyei waac se gengh yaac aqc haic, se benx lingh wuonh nyei jauv. Liuz yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yie mbuo nor hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo longx hnyouv bun Ziouv Singx Lingh tengx dorh yie mbuo, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac ih hnoi Ziouv Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie mbuo, yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh porv mengh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo yiem weic oix zoux zorng-zengx weic Ziouv. Ziouv aac, ceng mbuo Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh mbuo maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, Ging-Sou naaiv mbuo njaaux naaiv ninh mbuo oix hlo dauh njaaux liuz zanc naaic nzutv zunv hnangv nor nor. Mv baac yie mbuo naaiv mbuo mv zeiz gorngv nzutv zunv, mv baac hietc joux hietc joux waac, hietc yiemc hietc yiemc Ging-Sou camv haic nor mbuo mangc nor ninh maaih ziex nyungc nyei. Nor mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo buatc joux joux waac naaic gengh longc jienv haic aqv. 29 janx naaiv orqc, gorngv se wuov da'nyeic hnoi naaic Yo^han naaic buatc Yesu hungx jienv ninh daaih, ninh ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn nor, oix daaih ceix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh nor. Da'nyeic hnoi, da'nyeic hnoi mbuo duqv gorngv taux jiex daaih wuov, Yo^han ninh tengx Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz liuz orqc, naaiv nor ninh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se ninh buatc Singx Lingh hnangv naaic nyei. Liuz nzunc hnoi naaic hungx jienv ninh daaih nor, yie gorngv, Yie doqc yie mangc gaax, maaih deix naaic Ziouv Yesu hungx jienv mbuo daaih zungv mv buatc nor, hnangv naaic gorngv mbuo mv longc hnyouv mangc hnangv naaic nyei. Naaiv, hnangv naaic, hungx jienv daaih hnamv gorngv, O, se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu naaic yiem, ninh caux mbuo yiem, ninh daaih yiem fatv caux mbuo naaic hnangv naaiv orqc. Mbuo buatc gorngv Yo^han gorngv, Mangc maah! Naaiv orqc, ninh ganh liemh zeih gorngv cuotv daaih joux waac naaiv bun mbuo nzutv zunv mangc maah! Nor orqc, gorngv se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn naaiv liemh zeih gorngv naaiv joux waac Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Nor ninh mv daan gorngv hnangv naaic, hnangv ninh aengx porv mengh nyei orqc, dongh teix naaiv baamh mienh nyei zuiz wuov dauh wuov nor se mbuo mangc Janx Ging-Sou daaih fih gorngv taux wuov lungh ndiev maanc mienh nor, gorngv baamh mienh nor daaih fih hnangv nyei, naaic daaih fih hnangv nyei nor liemh meih liemh yie nyei zuiz. Naaiv orqc, liuz se gorngv zinh ndaangc naaic yietv gorngv taux ba'gi yungh dorn naaic, ninh mbuo hiuv nyei. Gorngv mbuo ih zanc mbuo daaih orqc, mbuo gorngv, O, Ziouv Yesu benx ba'gi yungh dorn, mbuo mv nangc, weic zuqc ba'gi yungh maaih deix zungv buatc. Hnangv naaic orqc, se gorngv mbuo gorngv, O, dungz naaic, mbuo Iu-Mienh naaic hiuv aqv. O, gorngv taux dungz naaic, daaih nyanc dungz, dungz jieqv la'haic. Hnangv naaic orqc, mv baac zinh ndaangc naaic, ninh mbuo gorngv ba'gi yungh dorn naaic, ninh mbuo hiuv duqv ba'gi yungh dorn se longc zoux haaix nyungc. Naaiv yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac dongh wuov Ziouv Yesu ninh mv gaengh daic yiem seix zaangc jaax naaic njiu fai, liuz fai dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh wuov naaic, ninh mbuo longc ba'gi yungh daaih daix weic fiqv ninh mbuo zuiz naaiv. Ziouv nyei sai mienh naaic yiem wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov oc, oix zuqc tengx ninh mbuo daix ba'gi yungh lungh ndorm lungh muonz. Mangc gaax, mbuo mangc gaax, mbuo mingh mangc naaic, nziaamv buangv nzengc hnangv nor, weic fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Nor hnangv nor ninh mbuo yietv gorngv hnangv nor, ninh mbuo hiuv aqv. Mbuo lengc jeiv nyei nor, mbuo buatc gorngv Yo^han ninh jangx taux naaiv, ninh jangx taux naaiv fai? Liuz ninh yaac aengx jangx taux dongh wuov haaix dauh, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Guoqv wuov, wuov hnoi, wuov hnoi wuov Ziouv Tin-Hungh heuc daix ba'gi yungh dorn nziaamv nzaatv jienv ninh mbuo nyei gaengh naaiv, dongh daix wuov dauh wuov dorn la'gauv nyei, wuov dauh ninh mbuo heuc haaix nyungc daix dauh fin-mienh fai ninh mingh tengx daix naaic jiex, gorngv buatc maaih nziaamv nor, hnangv nor I^saa^laa^en muangx waac nor, dongh mv muangx nyei nor, ninh mbuo nyei dorn la'gauv yaac daic. Hnangv naaic orqc nor, dongh wuov muangx waac nyei se mbuo nzaatv jienv wuov nor, nziaamv nor, ninh mbuo nyei duqv jiex nor, mbuo buatc nor gorngv ba'gi yungh dorn yietv gorngv nor se duqv maengc, ba'gi yungh daic mv baac mbuo duqv maengc. Naaiv ninh liemh zeih hnangv naaiv gorngv nor, mienh muoz-doic, mbuo maiv hiuv duqv, mbuo yie hnamv gaax, se gorngv mbuo yietv hnamv taux Ziouv Yesu naaic, mbuo liemh zeih hnamv taux haaix nyungc? Maaih deix mbuo yietv hnamv taux Ziouv Yesu gorngv, O, Ziouv Yesu gengh hnamv haic mbuo nor, mv baac mbuo hnamv hnangv naaiv Yo^han ninh gorngv nyei fai? Se gorngv ba'gi yungh dorn mbuo buatc oc, gorngv se Ziouv Yesu naaiv ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz naaiv se mv zeiz a'nziaauc nyei jauv hnangv naaic nyei. Benx ndau wuov mbuo mangc naaiv nor, Yo^han ninh gorngv waac siepv nyei, ninh buatc ninh liemh zeih ninh gorngv liuz, ninh hiuv liuz aqv, ninh nzauh heix mienh mv hiuv fai mienh hiuv duqv gorngv, O, mv dauh naaiv nziex Yesu, mv baac mv hiuv gorngv Yesu nyei gong fai Yesu daaih nyei mouz deic se haaix nyungc nor, mbuo buatc ninh za'gengh gorngv duqv zaqc yaac gorngv duqv zien nyei oc. Liuz nor, zoux bun mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo yietv hiuv naaiv, yie mangc daaih Singx Lingh yaac bun ninh hiuv duqv liuz ninh gorngv, weic zuqc ninh waac ninh jiex wuom, tengx Yesu jiex wuom nyei leiz ziangh hoc, Singx Lingh mbuox ninh, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Da'faanh meih buatc Singx Lingh fai hnangv norqc nqo nor njiec daaih nzopc jiex haaix dauh se dongh wuov dauh aqv, benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz ninh nyei gong se dongh waac teix baamh mienh nyei zuiz, se mv zeiz gorngv mienh camv fai ganh dauh nyei hnangv, liemh ninh ganh yaac fih hnangv, weic zuqc ninh yaac benx yietc dauh zuiz-mienh. Hnangv naaic ninh hiuv duqv gorngv ba'gi yungh dorn hnangv jangx da'liuz gorngv nor, mbuo mienh nor nziex mbuo haih gorngv zorqv norm jai wuonx jienv, hitv deix mbuo tengx fu'jueiv heuc wuonh, fai mbuo yietc hnyangx naaic mbuo uix dungz camv nyei liuz, yietv taux oix jiex hnyangx fai hnyangx-ndiev nyei ziangh hoc nor, mbuo ndongc haaix maaih dauh dungz, mbuo zuqc funx jienv gorngv uix ninh ndongc haaix nyei hlo, mbu'ziex juonh, mbu'ziex ndongc haaix nyei hlo liuz, mbuo zuqc zorqv daaih sipv mbuo nyei haaix nyungc nyungc mienv wuov. Jiex gorngv dongh wuov dauh wuov, se mbuo zoux jienv jangx fai, fai mbuo hiuv gorngv mbuo nqenx jienv yietc qongx fai mbuo ziouc hiuv wuov dauh se zoux haaix nyungc nyei. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv Yo^han ninh zoux zorng-zengx naaic, ninh mv gorngv waac orv mengh orv daaih, gorngv waac wingc jauv gox nyei, ninh mv gorngv, ninh gorngv zaqc nyei, yietc ziangx nyei gorngv aqv, gorngv dongh wuov dauh dongh waac oix daaih div mienh camv daic, oix daaih zorqv mienh nyei zuiz mingh, dongh waac mbuo mienh nor, mbuo mienh jienh houv nyunc, houv liuz mbuo zuqc jaauv. Liuz ninh aengx maaih ziex nyungc mbuo laengz ziangx liuz, mbuo oix zuqc zoux, maaih deix mv zeiz mbuo nyei seix houv, mv baac domh mienh fai ong-gux zoux liuz nor, mbuo haiz maaih nyungc gong mbuo oix zuqc jaauv dangh sung, liuc leiz sung, mbenc sung, mbuo se daaih haih sienx Ziouv ni. Loz-hnoi mbuo gan loz-jauv mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, meih hnamv daaih maaih haaix nyungc baamz, maaih haaix nyungc dongh wuov loz-hnoi nyei leiz meih hnamv daaih mv haih duqv bungx nqoi. Mv baac ih zanc Yo^han ninh gorngv naaic, Yesu se dongh wuov teix fai zorqv mbuo nyei zuiz-nipc, dongh wuov meih maaih haaix nyungc zuiz mv gunv yiem mbuo nyei ong-taaix linh daaih fai, mbuo ganh zoux daaih fai, lunx nyei ziangh hoc mbuo mingh zorqv mienh nyei maengc hoic zuqc mienh fai, ih zanc mbuo yie buangh kouv mbuo hnamv daaih, naaiv laaic mbuo zoux nyei zuiz mbuo cingx daaih buangh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mv dauh Ziouv Yesu naaic, ninh haih tengx mbuo zorqv dongh wuov linh jienv daaih nyei zuiz caux jienv mbuo haiz yiem hnyouv bingx jienv mbuo hiuv nyei mienh mv hiuv. Liuz mbuo noic mv duqv ndutv, mv baac Yesu ninh se dongh dauh haih tengx meih zorqv nqoi dongh mbuo haiz benx baamz fai benx loz-hnoi houv daaih nyei waac fai benx wuov domh mienh houv daaih nyei nyunc fai naaic, mbuo haiz jangx gau jienv mbuo, mbuo haiz noic mv duqv ndutv, mv baac Yesu se dongh wuov haih daaih tengx mbuo bungx nqoi wuov dauh. Dongh naaiv dauh Ziouv Yesu zoux nyei gong naaic, ninh hnangv nor daaih bungx nqoi mbuo mienh, weic mv oix bun mbuo mienh zuqc waac zuqc mienv zuqc mbuo nyei ziex nyungc loz-hnoi nyei jauv ndoh jienv mbuo nyei. Hnangv naaic nor Yo^han ninh zoux zorng-zengx gorngv dongh mv dauh aqv. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo buatc nyei fai gorngv dongh mv dauh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic, dongh wuov tengx mbuo zorqv mbuo nyei zeqc naanc, zorqv mbuo nyei you nzauh, zorqv mbuo nyei loz-hnoi nyei jauv cuotv mingh weic bungx nqoi mbuo, bun mbuo benx yietc liuz ndongc waac duqv Ziouv nyei baengh orn nyei mienh. Fai se gorngv meih gengh sienx Ziouv, taux ziangh hoc meih mingh gorngv kuv fienx, meih mingh buangh mienh, Meih gorngv Yesu se benx haaix dauh? Kungx gorngv, O, Yesu se haih tengx bun meih njien-youh orn-lorqc, yaac naaiv jiex meih sienx liuz nor, meih mv zuqc jauv zaeqv, meih mv zuqc butv baengc, meih mv zuqc buangh kouv naanc fai? Mbuo hnangv deix nor gorngv taux Ziouv Yesu nyei, dongh wuov mbuo zoux zorng-zengx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv gorngv Yesu nyei gong se, jienv jiex nyei gong se dongh haaix nyungc. A'jang wuov deix gorngv daaih yaac zeiz nyei, mv baac naaic se mbuo duqv liuz jienv dorngx liuz m'deix naaic ninh ziouc baeqc baeqc bun meih hnangv nyei, mbuo mingh gorngv jienv dorngx gauh longx jiex naaic oc. Se oc nor, hnangv muangx gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx mbuo zuqc gengh nyei hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor gorngv. Mbuo mv hiuv duqv haaix nor gorngv mbuo oix qiemx zuqc hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv gengh nyei longc jien haic. Nor maaih deix naaic hnamv Ziouv gorngv oix mingh zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo nyei wuonh zaang Ging-Sou nyei jauv ninh mbuo maiv hiuv. Nor ninh mbuo gorngv nyei nor, ninh mbuo gorngv hnamv daaih, dongh wuov ninh mbuo hnamv cuotv daaih wuov buatc buangh Ziouv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo duqv buatc Ziouv nyei en, ninh mbuo bieqc hnyouv deix jauv, ninh mbuo kungx gorngv naaic hnangv. Oc, liuz mbuo buatc oc, maaih deix mienh mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo dorh ndie mingh tengx sin zaangc, maaih deix yaac dorh suangx, dorh hnyungv mingh, dorh nyaanh mingh tengx, mingh tengx zoux biauv. Nor yie ganh naaic yie mv maaih deix jauv nor, yie ganh yie mingh nor yie dorh kuv fienx mingh bun oc, mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Ziouv hnangv naaiv aqv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu daaih weic mbuo. Nor laengz zingh Ziouv lorqc, wuov nzunc hnoi wuov janx-doic caux jienv mbuo mingh, jauv muangx mingh oc, gorngv, O, buatc liuz mbuo ih dauh naaiv daaih taux gengh nyei, dorh kuv fienx gengh nyei, Ziouv nyei waac daaih njaaux gengh nyei orn duqv mienh hnyouv camv haic. Nor Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, hnamv mbuo ganh, tengx mienh jomc mienh. Deix jauv naaic mbuo hnangv benx dang ziux njang, mbuo hnangv wuov benx wuov Ziouv Tin-Hungh haaix jangx biux mengh Ziouv nyei hnamv bun mbuo hnangv. Mv baac mbuo mv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo naaic, mv tengx ninh mbuo, ninh mbuo duqv deix jauv nyei. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo bun ninh mbuo, mv baac mbuo yaac gorngv Ziouv nyei jauv bun ninh mbuo. Ni mangc naaiv Yo^han benx nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Nor Yo^han ninh yaac mv gaengh duqv buangh gorngv Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh zungv sienx nyei, ninh Ziouv ganh porv mengh yaac hnangv mbuo nor, ih zanc mbuo zungv mv deix jauv nor mbuo buatc nzengc daaih da'zien nyei, gengh nyei hnangv nor mbuo gengh nyei haih gorngv duqv, mv baac gorngv mbuo lueic mv hoqc nor mbuo mv haih gorngv hnangv. Yiem naaiv 30 gorngv se, dongh naaiv dauh yie gorngv jiex mbuox meih mbuo oc, ninh daaih ndaangc oc, yaac maaih dauh, cuotv suic zeiz yie daaih ndaangc liuz, maaih dauh nqa'haav daaih, mv baac zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Ga'naaiv oc, Yo^han ninh gauh gox Ziouv Yesu 6 hlaax nyieqc. Ninh hiuv duqv Ziouv Yesu peix fuc haic oc. Ziouv, Ging-Sou gorngv taux Yo^han naaic ninh yiem ga'sie naaic ninh zungv maaih buangv nzengc Singx Lingh. Ninh nyei maa yaac buangv nzengc Singx Lingh. Ninh daaih yaac buangv nzengc Singx Lingh. Ninh haiz wuov Maa^li^yaa daaih, maaih jienv Ziouv Yesu yiem ga'sie hnangv, ninh zungv hnangv nor a'hneiv gorx biux fai ndamc ninh maa ga'sie hnangv nor, ninh zieqv duqv aqv. Naaiv weic zuqc maaih Singx Lingh mbuox ninh gorngv dongh dauh Njoux Ziouv aqv. Nor hnangv naaiv ninh cingx daaih gorngv, O, yie gorngv jiex mbuox meih mbuo nyei aqv, mv baac yie aengx gorngv oc, mbuo zunh kuv fienx zeiz nyei. Maaih deix naaic mbuo gorngv Ziouv Yesu daic weic meih nyei zuiz naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv weic zuqc naaiv ba'laqc ndo haic. Nor mbuo oix zuqc longc noic nyei aengx gorngv mbuox ninh mbuo. Liuz ninh gorngv, Yie daaih ndaangc, mv baac Ziouv Yesu naaic nqa'haav daaih, ninh gauh hlo yie nor. Pou-tong nor mbuo naaiv nor mbuo gorngv daaih nor mv bieqc hnyouv aqv. Mangc ga'naaiv oc, haaix dauh daaih ndaangc, wuov dauh zuqc gauh hlo. Nor mienh zoux hlo, zoux naaiv mienh ninh mbuo hnyangx-jeiv gauh gox aqv. Mbuo benx domh mienh mbuo zuqc gauh hlo mbuo fu'jueiv, mv baac maaih deix nor bun fu'jueiv gauh hlo mbuo zuqc nor, mv baac nor nyei a'leiz se oix zuqc benx fu'jueiv nyei nouh. Naaiv Yo^han ninh gorngv jienv gorngv se weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Naaiv mangc gaax ninh aengx porv mengh naaiv joux waac naaiv se hnangv wuov Mose wuov, ninh Ziouv heuc ninh gorngv se mingh mbuox Faalo Hungh bungx nyei mienh. Mose gorngv, O, hnangv naaic nor ninh mbuo naaic gaax haaix dauh paaiv meih daaih? Ninh gorngv, Yie se dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Nor kungx maaih Ziouv hnangv naaic haih gorngv hnangv. Se gorngv mbuo naaic gaax, Liuz zanc aah, meih dongh haaix dauh? O, yie liuz zanc yie yietc liuz ziangh jienv naaiv. Yie liuz zanc nyei daaih se heuc fuc zanc naaic, mbuo maiv hnangv naaic aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih jienv yietv nyeic nyei, mv baac naaiv ganh ga'naaiv ninh, yie mv gaengh cuotv seix ninh se ziangh jienv mi'aqv. Nor mbuo buatc gorngv se kungx maaih dauh Ziouv hnangv. Mienv fai haaix nyungc yaac zeiz naaic, ninh zungv maaih ziangh hoc cuotv seix nyei. Liuz mv lauh ninh yaac maaih ziangh hoc zuqc mietc nyei, weic zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh ceix ninh cuotv daaih. Nor oc, nor yie doqc naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor. mbuo orqc, maaih ziex nzunc mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv se yietc liuz nyei ziangh jienv, ninh mv tiuv yienc, mv baac ninh gauh hlo mbuo. Naaiv maaih deix nor mbuo kungx mingh gorngv taux mbuo haic wuov haic naaiv, gorngv gaax mbuo gauh hlo Ziouv nyei naaiv zuqc faix fim naaiv. Ndo wuov, dongh wuov Yo^han yiem jienv wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx mienh camv jiex wuom nyei leiz liuz, Yesu daaih, dongh wuov Yesu mv gaengh daaih ninh gorngv mi'aqv, gorngv aengx maaih dauh oix daaih, yie zungv mv puix duqv tengx ninh hengx heh fai jaiv heh hlaang. Naaiv hoc ninh gorngv naaic Yesu mv gaengh taux, mienh camv mv gaengh buatc. Ganh bung naaiv fai ninh mbuo yiem ganh norm dorngx nziex duqv buatc nyei lorqc. Mv baac se dongh Yo^han gorngv ziouc Yesu mv gaengh daaih. Gorngv liuz tengx mienh jiex jienv wuom nyei leiz liuz, Yesu ziouc daaih liuz, ninh ziouc haeqv zuqc ninh. Ninh gorngv, Horpc zuqc yie tengx meih jiex, mv baac meih tengx yie jiex leiz nor. Liuz ninh laengz jiex liuz mv nzunc aeqv, jiex liuz leiz aqv, Yesu aengx daaih, ninh buatc mv nzunc ninh za'gengh nuqv jienv gorngv ziangx nyei, ninh mv gorngv pioux liuz aqv. Muangx ninh gorngv nyei ziangh hoc naaic, ndo wuov, ninh za'gengh taaih Yesu benx zoux hlo wuov dauh, weic zuqc ziex nyungc nyei ninh gorngv ninh mv gaengh zuqc seix wuov dauh yiem nyei liuz, yiem ndo wuov Yo^han Sou da'betv zaang wuov fih hnangv nyei, Faa^li wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziex dauh mienh gox mienh gorngv taux Yesu nyei jauv liuz hnangv naaic, Ging-Sou gorngv Yesu yiem ndaangc jiex Yesu. Liuz Yesu ganh dau deix mienh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix yie zungv yiem nyei. Mv zeiz gorngv gauh yiem ndaangc Yo^han hnangv nyei, aengx yiem ndaangc Apc^laa^ham, mbuo ganh hnamv gaax Apc^laa^ham daic mv duqv 60 hnyangx mi'aqv. Mv baac Yesu yiem ndaangc hnangv naaic naaic bun cing gorngv Yesu se benx Tin-Hungh, ninh mv maaih cuotv seix hnoi, ninh yaac mv maaih wuov guei seix nyei hnoi. Hnangv nor mbuo cingx daaih sienx duqv nyei. Se gorngv hnangv mbuo mienh hnangv jangx da'liuz gorngv nor, mbuo hiuv nyei hnangv hnoi, hnangv norm hnyangx, hnangv norm hlaax, hnangv laaic mbuo cuotv seix naaic mbuo hiuv nyei. Mv baac Yesu ninh mv maaih norm hnoi. Ninh maaih nyei naaic se dongh wuov ninh benx baamh mienh wuov norm sin cuotv seix hnangv. Gengh zien Yesu yiem ndaangc Yo^han. Liuz mv daan yiem ndaangc Yo^han, aengx yiem ndaangc Apc^laa^ham nor. Mbuo yietv mangc taux naaiv nor, mbuo buatc Yo^han ninh zoux zorng-zengx naaic ninh gengh taaih Yesu zoux hlo. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai mbuo benx fu-sux Ziouv nyei gong-mienh fai mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc naaic mbuo taaih haaix dauh zoux hlo nyei. Nor gorngv taux se gorngv mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv camv nyei, mbuo haiz wuov nyungc gauh longc jienv nor, mbuo zorqv wuov nyungc sic daaih nzamc, ziangh hnoi nyei nzamc mingh nzamc daaih, nzamc mingh nzamc daaih. Da'faanh beiv hnangv yie jaaiv mun nor, yie ziangh hnoi jangx jienv nyei jaaiv mun. Jaaiv mun gau weic haaix diuc yie jaaiv mun? Nziex yie ndoqv camv haic fai yie zoux gong camv fai yie jaaiv mun yie zuqc mingh lorz ndie-sai fai jaaiv mun naaiv yie zuqc mingh lorz mienh tengx yie buov fai jaaiv mun naaiv yie zuqc mingh bun mienh tengx yie biomv fai njormh wuom piuv fai nor. Mbuo nyei jaaiv za'naaic hlo gormx fiungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv hnamv jienv gorngv, Ziouv Yesu se benx daaih teix baamh mienh nyei zuiz, se yie ganh yaac benx waac zuiz-mienh naaic, liemh nyei zuiz yaac teix mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo nyei zuiz, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng aqv, weic zuqc Yesu tengx ndaam-dorng. Aengx daaih taux naaiv Yesu yiem ndaangc jiex Yo^han. Hnangv naaic mv duqv gorngv Yo^han naaic, mbuo ganh naaic mbuo zungv mangc gaax mbuo ziex cin hnyangx mbuo sin daaih cuotv seix daaih naaic, Yesu daaih jaa-ndaangc yiem ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic naaic mbuo mv haih gorngv, O, Yesu naaic nqa'haav daaih liuz dorh mingh caux mienh nzaeng, mbuo mv zuqc nzaeng taux mv deix jauv, weic zuqc yiem mv gaengh zeix lungh zeix ndau Yesu yiem jienv nyei. Hnangv naaic mbuo yie gorngv taux naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei Ziouv naaic dongh mbuo kaux duqv wuonv yaac za'gengh sienx duqv nyei wuov dauh Ziouv. Mv zeiz la'guaih ndaamv-jauv ndaamv-jung la'guaih cuotv daaih liuz nduov dangh baav mienh, mienh a'hneiv nyei ziangh guanh ndutc mv ndutc nyei gan douc ziangh wuov sekv mienh mv zeiz. Mbuo mangc Yesu nyei jauv naaic benx zien leiz liuz, sienx ninh nyei mienh yaac yiem zien leiz gu'nyuoz nor, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo zoux nyei sic ninh, ninh ganh nyungc nyei. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu, mbuo mv dungx hnamv gorngv Yesu naaic kov loh cuotv seix daic mingh duqv naaiv 2000 lengh hnyangx, Yesu yiem ndaangc mi'aqv oc. Mv zeiz ih zanc kov jangx cuotv seix fai kov daic mingh gaengh lauh. Mbuo saauv nor, ndouv mbuo saauv, maiv maaih haaix dauh saauv duqv Yesu nyei haengh jeiv jomc oc, weic zuqc ninh za'gengh yietc liuz yiem jienv nyei wuov dauh Ziouv hnangv naaic. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo sienx dauh Ziouv naaic dongh wuov dauh hnangv naaic nor, mv gunv mbuo nyei seix mbuo maaih lamh kaux. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mbuo dorh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, fu'jueiv yaac maaih lamh kaux. Mbuo haih daic, mbuo haih muotv seix, mv baac fu'jueiv yaac maaih Tin-Hungh aengx caux ninh mbuo yiem jienv mingh wuov douc. Yietc doic nzipc jiex yietc doic nyei. Gorngv taux Yesu yietc liuz ziangh naaic, mbuo nyei ong, mbuo nyei gux, mbuo nyei domh mienh diex maac daic mingh, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Dangh mbuo nyei seix mbuo jiex mingh, wuov dauh Ziouv Yesu yaac caux mbuo nyei fu'jueiv yiem mingh wuov douc hnangv naaic nyei. Mbuo sienx Yesu mienh cingx daaih maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei jauv naaic ninh mv jomc, yaac mv haih setv, yietc liuz maaih lamh hnamv orqc. Laengz zingh Ziouv haic orqc nor. Jang mbuo mangc, Yo^han ninh hiuv duqv Ziouv se, Ziouv Yesu se benx Ziouv. Aengx mangc 31 mbuo mangc orqc, ninh gorngv, Yie ganh maiv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh nor. Mbuo yietv doqc hnangv nor, mv baac mbuo mangc Ging-Sou gorngv, Mv baac yie daaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh nor. Gorngv Mbuo naaiv Yo^han gorngv se ninh mv hiuv duqv wuov dauh dongh haaix dauh nyei a'leiz, se ninh mv hiuv duqv gorngv se Ziouv Yesu naaic benx Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hnangv mbuo gorngv ninh mbuo benx muoz-doic faix nyei ziangh hoc naaic daaih, Ziouv Yesu ninh daaih hnangv mbuo baamh mienh nor daaih tiux mingh tiux daaih, zorqv la'bieiv zoi mingh zoi daaih, maaih deix haih mborqv jaax fai mv baac mv mborqv, mv baac maiv hiuv lorqc, ninh daaih benx fu'jueiv nyei jauv nor. Yo^han ninh mangc nor, mangc sin zaangc nyei jauv nor, ninh kungx buatc Ziouv Yesu daaih benx dauh mbu'ndongx nyei mienh hnangv. Liuz dongh wuov ninh mbuo hlo nyei ziangh hoc wuov naaic, Ziouv Yesu yiem Gaa^li^li Laangz, faix nyei laangz oc nor. Wuov Yo^han ninh yiem wuov Ye^lu^saa^lem, wuov Ye^lu^saa^lem Zingh hlo nyei, yiem wuov weic zuqc wuov maaih wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov. Yiem naaic ninh nyei die Se^kaa^li^yaa zoux gong yiem naaic, mv baac ninh hlo deix nor ninh zungv bieqc lomc nyei wuov, bieqc lomc yiem deic-bung-huaang yaac naaic, hnamv daaih ninh bieqc naaic ninh longc ziangh hoc caux Ziouv, ninh hiuv duqv Ziouv, ninh hoqc wuov Ziouv nyei waac aqv. Ninh yiem caux wuov Se^kaa^li^yaa, ninh daaih hiuv duqv Se^kaa^li^yaa doqc loz-ngaengc waac, doqc hnangv nor, zuqc hnangv ninh ganh mingh doqc aqv, ninh hiuv duqv aqv. Naaiv ninh gorngv se naaiv, ninh hiuv duqv gorngv dongh norm ziangh hoc naaic ninh hiuv gorngv Ziouv Yesu zungv benx Ziouv, yaac mv haih bieqc hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh daaih ninh yaac mv gaengh hlo sienx fim nyei jauv, yaac mv gaengh hlo Ziouv Tin-Hungh, mv gaengh biux mengh bun ninh hiuv duqv Ziouv. Hnangv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, zinh ndaangc naaic mbuo haiz jienv Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo yaac haiz, haiz jauv mbuo bieqc hnyouv, mv baac ih zanc naaic mbuo mangc se gorngv mbuo gunv doqc Ging-Sou, mbuo buatc, o, yie zungv zinh ndaangc ih laaic deix yie bieqc hnyouv Ziouv nyei jauv, yie zungv hiuv. Naaiv ziex nyungc yie corc gengh hiuv niaa, ziex nyungc yie corc gengh hiuv niaa, aengx oix hiuv camv jienv faaux, camv jienv faaux Ziouv nyei, Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei mbuoqc horngh haic orqc. Naaiv ninh gorngv se yietc nyungc ninh buatc gorngv se ninh daaih tengx wuov mienh jiex wuom nyei leiz weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Mangc gaax ninh maiv gunv, ninh maiv bieqc hnyouv, ninh hiuv duqv loz-ngaengc waac, ninh hiuv duqv ninh gong, ninh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh daaih, ninh zuqc ziepc zuoqv nyei zoux ninh gong. Ninh jiex wuom nyei leiz, jiex wuom nyei leiz mbuo hiuv nyei orqc, jiex wuom nyei leiz maiv tiuv haaix nyungc mbuo. Mv baac naaiv oix gorngv se bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuov jienv, mbuo zuov jienv se Me^si^yaa fai ninh mbuo funx jienv gorngv se Ziouv Yesu dongh daaih tengx ninh mbuo bungx nqoi, ninh mbuo duqv benx hungh, mbuo gunv ninh mbuo, bungx nqoi ninh mbuo nyei sin zaangc nyei jauv hnangv. Mv zuqc wuov Lomaa Janx gunv ninh mbuo nor kungx hnangv taux naaiv hnangv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic mbuo, yie gorngv taux naaiv mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih naaic zuangv Ziouv naaic hnangv nor mbuo, mbuo gorngv mbuo bun nqoi daaih naaic mbuo maaih mbuo nyei sin zaangc dongh mbuo mienh mangc duqv buatc orqc. Liuz maaih hnyouv dongh wuov mbuo hnamv nyei jauv, wuov dangh yie haiz, wuov dangh yie haiz, naaiv dangh yie haiz, naaiv dangh yie haiz nzauh, ziex nyungc nyei. Mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo longc nyaanh camv jiex fai longc ga'naaiv weic mbuo nyei sin zaangc ga'naaiv dangh japv mbuo biei ndortv nyaanh dangh nor ziex nyungc nyei. Mbuo yaac buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh ninh njiec daaih benx baamh mienh naaiv, ninh yaac maaih sin zaangc nyei. Naaiv mv baac ninh hnyouv hnangv mbuo hnyouv, mbuo hnyouv naaic maaih zuiz buangv nzengc. Ziouv Yesu yaac maaih hnyouv, yaac hnyouv sie, yaac haaix nor haiz wuov haiz naaiv nyei, haiz nzauh, haiz gamh nziex nyei. Liuz aengx mbuo aengx maaih lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh nyei jauv naaic zinh ndaangc Ziouv ceix mbuo cuotv daaih wuov, mbuo Ziouv daaih bun mbuo yietc liuz nyei yiem aqv, mv baac weic zuiz liuz nyei lingh wuonh daic mi'aqv, daic liuz, mbuo zuqc zieqv duqv hiuv duqv Ziouv nor mbuo nyei lingh wuonh jiez gorn nyei manc-manc nyei maiv maengc cuotv daaih. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv gorngv mingh mingh huaav haic naaiv, 31 naaiv muangx buatc haaix nyungc. Gorngv diqv dien norm dorngx hnangv, gorngv taux gorngv Yo^han ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic, ninh nyei yietc nyungc mouz deic se ninh gorngv duqv mengh gengh weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv Yesu. Ninh zoux nyungc-nyungc weic bun mienh hiuv duqv Yesu liuz, maaih yietc joux waac dongh mbuo haaix zanc yaac zuotc jienv gorngv se, ninh oix zuqc hlo jienv faaux, yie oix zuqc faix jienv njiec. Naaiv se mbuo buatc wuov Yo^han zoux nyei gong, ninh mouz deic za'gengh baeng zaangc nyei mingh, ninh mv piouc mingh haaix bung oc. Mangc ninh yiem, mangc ninh nyanc, mangc ninh zorng-zuqv naaic, ninh mv zeiz hnamv taux baamh gen nyei mienh. Hnangv naaic nor ih zanc mv gunv ninh zoux nyei, ninh hiuv duqv gorngv, ninh daaih gorngv mi'aqv, gorngv yie tengx mbuo longc wuom jiex leiz hnangv, aengx maaih dauh gauh longc jienv yie, ninh longc douz tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor mv zeiz gorngv, o, yie longc, yie mv longc jienv hnangv, yie mv zuqc zoux, mv baac ninh zoux jienv mingh weic haaix diuc? Weic oix bun mienh hiuv duqv Yesu, dorh norm dorngx daaih koi jauv nyungc wuov oc. Liuz bun mienh daaih liuz ninh haih zunh kuv fienx liuz, aengx bun mienh aengx haih lorz zien-zien nyei nqa'haav daaih, nqa'haav diqv dien hnangv lorqc, nqa'haav daaih wuov dauh se Ziouv Yesu oc. Mbuo buatc Yo^han zoux nyungc-nyungc se kungx maaih nduqc nyungc mouz deic se oix bun mienh hiuv duqv Yesu hnangv ninh hiuv nor, hnangv ninh buatc nor oc. Laengz zingh oc. Mbuo gorngv taux wuov nzunc haic wuov, Ziouv Yesu ninh daaih bun wuov Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz, mv baac Yo^han gorngv, Yie, o, yie horpc zuqc bun meih tengx nor, mv zeiz gorngv yie tengx Ziouv jiex wuom nyei leiz. Mv baac Ziouv gorngv, Gunv zoux aqv, norm ziangh hoc mbuo zoux aqv, weic Ziouv a'hneiv nyei bun mbuo zoux hnangv naaiv zoux duqv horpc. Naaiv yietc nyungc naaiv, Ninh zoux daaih naaiv orqc, weic Yo^han aengx muangx Ziouv nyei waac, ninh tengx Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv Singx Lingh nyei jauv. Ziouv bun mbuo biux mengh buatc gorngv Singx Lingh, Singx Lingh naaiv longc jienv haic orqc. Mv baac maaih ziex nzunc naaic mbuo mv gorngv taux Singx Lingh ndongc haaix camv naaiv. Naaiv orqc, wuov yiem naaiv 32 mbuo mangc oc, Ging-Sou gorngv orqc, Yo^han ninh aengx zoux zorng-zengx orqc, ninh gorngv yaac Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn, Ziouv Yesu se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, Ziouv Yesu se gauh hlo ninh nor. Ninh aengx zoux zorng-zengx gorngv se ninh buatc Singx Lingh hnangv nor nqo yiem wuov lungh njiec daaih yiem ninh nyei sin se, nor mbuo gorngv taux gorngv norqc nqo se mv zeiz norqc nqo. Naaiv mbuo aengx mangc fangx, gorngv mbuo mangc fangx nangh nor, dongh wuov mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz nor, yietv cuotv daaih wuov, yietv ziemx wuom faaux daaih wuov, maaih norqc daaih nzopc jienv naaiv ba'dauh. Naaiv ga'aeqv zuqc hnyouv nzopc nqorngv, nzopc norm dorngx nyei daaih hnamv. Maaih mbuo buatc mienh yungz norqc naaiv, mbuo zorqv buoz nor baac nzopc naaiv nyei. Ziex nzunc nzopc jienv naaiv yangh jienv jauv nyei buatc nzueic haic. Naaiv mv baac Ging-Sou gorngv se yiem ninh nyei sin, naaiv zeiz, mv zeiz norqc aqv. Liuz mbuo hiuv nyei gorngv se gorngv taux norqc nqo ninh se benx wuov suonc nyei norqc. Naaiv aengx yietc nyungc naaiv buatc taux gorngv norqc nqo naaic ninh mbuo longc fiqv zuiz caux jienv nyei. Mbuo buatc gorngv se yiem wuov Ziouv gorngv longc ba'gi yungh dorn fongc horc mv baac mienh jomc mienh. Se gorngv ninh mbuo wuov cuotv mv jiex, yie mangc yiem wuov Lewi Sou da'5 zaang da'7 gorngv, se gorngv mienh cuotv maiv jiex yietc dauh ba'gi yungh dorn, oix zuqc weic ninh baamz nyei zuiz dorh i norm norqc nqo fai i norm lunx nyei baeqc gopv caux jienv nyei oc. Naaiv norqc baeqc gopv caux norqc nqo naaic i nyungc naaic wuov daaih benx muoz-doic nyei norqc aqv. Liuz daaih taux Ziouv nyei nza'hmien oix zuqc longc norm fiqv zuiz aengx longc norm zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Nor mbuo buatc gorngv se mbuo maiv haih bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic mbuo, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo. Liuz naaiv mv eix hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se orqc, norqc naaiv yaac mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc Yo^han ninh gorngv se orqc ninh buatc Singx Lingh hnangv norqc nqo nor, ninh buatc ninh haih gorngv ziex nyungc nyei, mv baac ninh gorngv norqc nqo naaiv, ninh aengx buatc, ninh aengx gorngv taux naaiv siev maengc nyei jauv aqv, bun mbuo haih duqv njoux nyei jauv naaiv ninh buatc yietc nyungc hnangv nor. Naaiv nor mbuo liuz mbuo se haih duqv maaih baengh orn se gorngv mbuo orqc bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv zaux nzengc mbuo nyei zuiz, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv nor, mbuo ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn hnangv naaiv. Ninh zoux zorng-zengx nyei jauv se mv zeiz yietc nzunc fai gorngv joux hnangv. Ninh zoux nzunc yaac zoux nzunc, gorngv kang yaac gorngv kang. Da'yietv ninh gorngv Yesu benx waac Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Da'nyeic ih zanc ninh gorngv ninh buatc ndau wuov Singx Lingh se hnangv norqc nqo naaiv za'gengh njiec daaih yiem jienv Yesu nyei sin. Weic naaiv ninh zoux, ih zanc zungv buatc ninh zoux i kang dongh wuov jienv haic nyei dorngx nyei bun cing gorngv, mv dauh naaiv se dongh zien-zien nyei, dongh wuov ei jienv Ziouv paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv aqv. Mbuo gunv sienx, mbuo gunv bungx dingc hnyouv weic zuqc yie ganh buatc jienv, liuz yie ganh zoux zengx aqv. Hnangv nor nyei, mbuo mangc gorngv Yo^han ninh nyei hnyouv za'gengh zingh naaic ninh ding jienv Yesu wuov, ninh mv mingh mangc pioux fai mangc nza'hmien hnangv norm dorngx aqv. Mbuo yie mangc taux naaiv nor mbuo buatc gorngv ninh zoux nyei nyungc naaic ninh mv gorngv taux ninh ganh yietc dangh, ninh kungx gorngv taux Yesu yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix dongh waac fungx Njoux Ziouv daaih weic njoux mbuo baamh mienh yiem zuiz cuotv daaih. Ninh gorngv nyei waac se dongh naaiv hnangv, ninh mv gorngv taux ganh nyungc jauv. 33 ninh aengx gorngv nyei nzunc nor, ninh gorngv, Yie yaac maiv hiuv ninh dongh haaix dauh. Ninh gorngv, Yie yaac maiv hiuv, yie yaac maiv hiuv. Naaiv ninh gengh nyei haiz, Uv, yie zungv horpc zuqc hiuv daaih lauh aqv. Yie caux Ziouv Yesu yiem faix wuov, tiux saaix haaix dauh gauh henv haaix dauh hnangv nor, hnangv naaiv nyei, horpc zuqc hiuv aqv. Nor ih zanc ninh cingx daaih gorngv, Yie yaac maiv hiuv, yie yaac maiv hiuv. Mienh maaih daaih maaih ziex nzunc, maaih deix ih zanc maiv hiuv duqv Ziouv naaic, ninh gorngv, O, yie feix duqv zinh ndaangc yie hiuv duqv Ziouv daaih lauh maah! Zinh ndaangc zuqc hnyouv yie maiv hiuv Ziouv, zinh ndaangc yie zuqc hnyouv maiv hiuv Ziouv nor. Yie ganh, yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nyei jangc dorn gorngv yie gengh nyei duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv haic weic zuqc yie hiuv duqv Ziouv yiem faix nyei daaih. Nor, yie gengh nyei buatc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yietc nyungc se bun yie maaih hnyouv lorz Ziouv. Naaiv benx yietc nyungc domh fuqv, mv zeiz gorngv yie ganh oix aqv, mv baac benx yietc norm fuqv naaiv gengh nyei longx haic. Nor mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo haiz yie zungv gengh hiuv duqv Ziouv niaa, Ziouv dongh haaix dauh orv, sienx daaih lauh haic, zungv hiuv maiv yietc deix baengh orn, gorngv nyungc yaac maiv hiuv. Mienh mingh gorngv zingh ginx nor yaac maiv hiuv. Maaih deix mbuo gorngv Zoux deix singx ginx, o, maaih singx ginx gorngv lorqc, mv hiuv gorngv haaix nyungc. O, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv naaic hnangv Yo^han naaic, mv maaih haaix nyungc haih gorngv aqv, maaih camv haic gorngv naaiv oc. Mbuo yiem naaiv haih gorngv duqv yietc hnoi, mbuo gorngv taux Ziouv Yesu nor, mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv haih yietc hnoi, yietc hnoi naaiv mbuo maaih yiem naaiv 45 deix fai 50 deix buonc nor mbuo gorngv taux Ziouv Yesu mbuo buatc ninh aengx gorngv aqv, gorngv se dongh paaiv yie daaih longc wuom tengx mienh jiex leiz wuov dauh mbuox yie, se gorngv meih buatc Singx Lingh njiec daaih yiem haaix dauh nyei sin, dongh naaic dauh oix longc Singx Lingh tengx meih jiex leiz. Naaiv mbuo duqv gorngv gaax, mv zeiz Baulo, Yo^han ninh se tengx longc wuom jiex leiz hnangv. Ninh mv haih tengx haaix nyungc, ninh mv haih tengx mbuo goiv hnyouv. Mv baac Ziouv Yesu oix longc Singx Lingh kungx maaih Ziouv Yesu hnangv. Se gorngv mbuo haiz gorngv se maaih mienh gorngv, O, meih mbuo zipv, meih mbuo jiex Singx Lingh nyei leiz mi'aqv, mbuo zuqc zipv Singx Lingh, zuqc bun yie tengx meih mbuo daux gaux hnangv nor nor orqc, mbuo zuqc faix fim. Maiv maaih haaix dauh zoux duqv. Yo^han zungv zoux mv duqv. Yo^han naaiv ninh se benx lengh jeiv nyei yietc dauh mienh, dongh wuov ndiev domh mienh Zungv Guoqv mv haih maaih fu'jueiv aqv, mv baac Ziouv bun daaih nyei hnangv mbuo pou-tong nyei naaiv orqc. Mbuo daaih naaiv mbuo mv zeiz lengh jeiv hnangv Yo^han aqv. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv yie haih tengx bun mbuo zipv Singx Lingh nyei leiz, zipv Singx Lingh se mv haih, kungx maaih Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaiv Singx Lingh naaiv benx Ziouv nyei. Liuz mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu gorngv, Yie mingh weic yie oix bun mbuo duqv gauh longx. Zinh ndaangc Ziouv Yesu yiem Gaa^li^li wuov kungx yiem naaic hnangv, ninh hnangv mbuo baamh mienh naaiv maaih norm sin hnangv nor hnangv. Mv baac ih zanc naaiv Singx Lingh daaih, Singx Lingh yaac daaih benx Ziouv buo nyungc orqc. Mbuo gorngv taux Singx Dorn, Singx Die, Singx Dorn, Singx Lingh, se buo nyungc daaih benx Ziouv. Yietc dauh nyei zoux gong fih hnangv. Ziouv Yesu se gorngv ninh daaih hnangv Singx Lingh, ih zanc mbuo mangc mv buatc nor, ninh mv haih daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yie hnamv taux gorngv, zinh ndaangc yie zoux gong naaic yie mv zuqc haic hnyouv cie, yie yaac haih zoux gong duqv nyei, tengx zoux ganh nyungc gong. Mv baac ih zanc nyei gong haaix nyungc hnyouv cie, yie zuqc mingh hoqc. Yie mv zeiz gorngv, O, yie mv longc cie, yie tengx mbuo zoux gong, mv haih aqv. Naaiv yietc nyungc yietc nzunc, mbuo maaih mbuo ziangh hoc oc zoux nyei gong. Ziouv Yesu ninh daaih ninh nyei gong daaih daic weic mbuo. Mv baac ih zanc Singx Lingh naaiv mbuo haih zuqc hoqc taux Singx Lingh nyei jauv naaiv camv haic. Singx Lingh tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv. Ninh nyei gong naaiv gengh nyei camv haic hnangv naaic. Mbuo buatc Yo^han naaic ninh yiem, mbuo hiuv duqv gorngv ninh domh mienh benx sai mienh liuz, ninh mbuo hiuv duqv longx nyei waac longx nyei nor, ninh ganh yaac benx yietc dauh dongh waac ninh nyei hnyouv ninh nyei maengc naaic cuotv seix daaih gengh zunv dingc lorz Tin-Hungh nyei guoqv hnangv. Hnangv nor ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix liuz, ninh aengx bieqc hnyouv gorngv njoux Ziouv se benx haaix dauh nor. Ih zanc naaiv mbuo jiez gorn hnangv jang gorngv nor, ninh mv hiuv, mv baac Singx Lingh bun ninh hiuv. Liuz ninh mv hiuv liuz taux naaiv ninh gorngv, Dongh paaiv yie daaih longc wuom tengx mienh jiex leiz wuov dauh mbuox yie, se bun cing gorngv ninh hiuv dingc, ninh hiuv duqv mengh nyei, za'gengh cing nyei gorngv naaiv Tin-Hungh bun yie daaih liuz, Tin-Hungh heuc yie gorngv, mbuox yie gorngv, Da'faanh ndau wuov meih buatc Singx Lingh njiec daaih yiem haaix dauh wuov naaic, dongh wuov dauh naaic. Ih zanc ninh gorngv dongh paaiv ninh daaih zoux wuov nyungc gong wuov dauh gong-ziouv mbuox ninh nyei. Hnangv naaic bun cing gorngv Yo^han naaic ninh caux Tin-Hungh fatv nyei, zuoqc nyei, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Liuz ih zanc ninh gunv zoux ninh gunv mengh baeqc aqv, weic zuqc ninh buatc Singx Lingh ninh ziouc hiuv dingc aqv. Za'gengh mv maaih haaix norm dorngx gorngv aengx laaic Yesu benx haaix dauh aqv. Ninh hiuv duqv nyei gorngv Yesu se dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv, dongh waac nqa'haav daaih mv baac zoux gorx-hlo ninh, yaac dongh waac oix longc waac douz longc Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz se dongh naaiv dauh oc. Naaiv buatc Yo^han za'gengh hnangv naaic gorngv duqv zaqc nyei oc. Naaiv mbuo buatc ninh haih zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se weic zuqc ninh yaac maaih Singx Lingh. Nor mbuo duqv zorc yungz daaih nyei mienh naaic, mbuo gengh yaac maaih Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh naaic, mbuo mv haih daaih dingc gorngv dauh se gengh sienx Ziouv fai maaih Singx Lingh, mv baac mbuo haih zieqv duqv gorngv se, o, dauh nor gengh nyei maaih Ziouv nyei Singx Lingh nyei. Ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei jauv ziangh biouv ni. Orqc, liuz mbuo yietv sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv ziangh maengc daaih naaic, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv bun ganh dauh haih buatc duqv. Liuz Ziouv bun nyei Singx Lingh aengx bun zingh nyeic mbuo ga'naaiv longx haic nyei zingh nyeic. Mbuo kungx hnamv taux zingh nyeic naaiv baamh gen mangc duqv buatc hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh naaiv orqc gorngv mbuo duqv zipv Singx Lingh nyei zingh nyeic naaic weic haaix diuc? Mbuo weic fu-sux Ziouv, dauh daaih fu-sux Ziouv, fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei benx gong dongh wuov maaih mengh maaih taaih, benx gong dongh longx jiex nyei gong aqv. Hnangv nor orqc, maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih mbuo duqv zoux hlo, duqv zoux nor, zoux gong yiem wuov nyaanh lamz nor, oix gengh longx haic, maaih maengc maaih daauh oc. Mv baac zien-zien nor zoux gong gorngv Ziouv Yesu nyei jauv naaiv se gengh nyei longx haic. Gorngv mbuo mingh mangc gorngv se Singx Lingh nyei wuov zingh nyeic maaih haaix nyungc yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang wuov mbuox mbuo oc, gorngv maaih deix naaic ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Maaih deix maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, aengx maaih ziex nyungc nyei gorngv Singx Lingh bun haih gorngv ganh nyungc waac oc. Maaih deix naaic haih gorngv juqv nyungc waac nor, nor oc, gengh nyei mangc daaih, aeqv, yie gengh nyei oix duqv ga'naaiv nor, mbuo kungx mangc ganh dauh nyei zingh nyeic dongh wuov Singx Lingh bun naaiv. Yie mangc naaiv, ih ndorm yie mangc gorngv se, Ging-Sou gorngv se naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh duqv dauh Singx Lingh nyei zingh nyeic yaac ei ninh ganh za'eix dingc gorngv oix bun haaix dauh haaix nyungc zingh nyeic. Nor oc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo duqv Singx Lingh aqv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv Singx Lingh nyei jauv se mv zeiz daaih njaaux mbuo hnangv, mv baac bun qaqv mbuo yaac maaih camv haic zingh nyeic. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic njaaux, mbuo zuqc njaaux oc. Maaih zingh nyeic tengx mienh, mbuo tengx mienh nor, mbuo longc ziepc zuoqv nyei longc naaiv Ziouv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oc. 34 gorngv se mv zuqc aengx ninh hnangv nor gorngv, Yo^han gorngv se, Yie buatc liuz aqv, ziouc zoux zorng-zengx mbuox meih mbuo naaiv dauh se Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mv zeiz yiem yiem gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, gaax ninh tov mengh, tov mengh, tov mengh liuz mv zuqc haaix dien duqv gorngv haic, gorngv Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Nor mienh gorngv hnangv naaic benx duqv Tin-Hungh guaix jiex daaih naaiv yiem baamh gen hnangv baamh mienh laeh, nor mienh mv haih sienx aqv. Nor gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx aqv, mbuo mingh mbuox gorngv se, meih mbuo benx zuiz-mienh, mbuo zuqc goiv hnyouv, mienh mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc dorh wuov sin zaangc nyei jauv dorh daaih porv mengh, porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv. Gorngv liuz gaax nor, ninh gorngv, Orv, hnangv naaic nor, ga'naaiv ninh zungv dien daaih gorngv, Tin-Hungh se, Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn nor oc. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn weic Ziouv Yesu daic weic mbuo. Mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv se weic Ziouv Yesu nyei nziaamv nor, mbuo yaac aengx haih duqv wuov mingh yiem Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov. Maaih ziex dauh sienx Ziouv mbuo mv duqv hnamv taux caux Ziouv yiem, mbuo kungx hnamv taux yiem naaiv baamh gen hnangv Ging-Sou gorngv camv nyei heuc mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, hnamv taux dongh wuov mangc mv buatc nyei jauv wuov, mangc mv buatc nyei wuov ninh hietc liuz nyei yiem. Mv baac mbuo gunv oix dongh wuov mangc duqv buatc nyei hnangv nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gengh nyei oc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo buatc gorngv se oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, oix hiuv duqv Tin-Hungh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, gengh nyei zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc hnangv naaic oc. Za'gengh longx haic, ninh jiez gorn ninh hnangv jangx, hnangv mbuo wetv ndoih naaiv, wetv duqv dien nqa'haav liuz buatc ndoih dorn faix, gunv zoux gunv hlo, gunv zoux hlo, yietv wetv taux dorngx zanc naaiv ziouc benx dongh wuov domh ndoih, dongh wuov zien-zien dongh mbuo ninh oix bun hiuv wuov dauh waac. Ninh zanc naaic gorngv zaqc nzunc gorngv ninh buatc liuz aqv, ninh zoux, ninh buatc, ninh ganh m'zing duqv buatc jienv aqv liuz nor. Hnangv naaic ninh ziouc zoux zorng-zengx liuz, ninh ziouc mbuox wuov deix yietc zungv mienh gorngv, naaiv dauh aqv, Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo mv zuqc mingh hnamv taux haaix nyungc, mv zuqc laaic haaix nyungc jauv. Mv gunv ninh benx Tin-Hungh ba'gi yungh, mv gunv ninh benx ndau waac Singx Lingh yiem jienv ninh nyei sin wuov dauh yaac, Tin-Hungh ganh mbuox yie gorngv, dongh wuov dauh oix tengx mbuo aengx jiex ganh nyungc leiz, se mv zeiz longc wuom, se longc douz, longc Singx Lingh wuov. Liuz nqa'haav laanh ninh gorngv duqv mengh nyei se, mv zuqc gorngv haaix nyungc waac-ormv, mv zuqc gorngv haaix nyungc waac-biangh waac-biouv, dongh wuov dauh aqv, Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv za'gengh zien longx haic nyei oc. Hnangv naaic, ninh buatc, ninh zieqv duqv, ninh cingx daaih gorngv. Se gorngv mbuo gorngv kuv fienx fai mbuo zunh Yesu nyei jauv fih hnangv nyei, mbuo zuqc hnangv Yo^han nor buatc, mbuo cingx daaih haih tengx Yesu zoux zorng-zengx gorngv, za'gengh dongh wuov dauh Yesu gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Mv zeiz gorngv la'guaih naaiv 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 wuov gorngv oc, weic zuqc naaiv Yo^han gorngv ninh gorngv yiem gorn naaic mangc ninh mbaih daaih, ninh maaih yietv maaih nyeic mbaih daaih horpc nyei liuz, weic oix bun wuov Yiutai Mienh zieqv duqv ninh mbuo Njoux Ziouv dongh ninh mbuo zuov jienv wuov dauh taux aqv, mv zuqc zuov aqv, mv zuqc mingh mangc haaix dauh, mv zeiz yie oc, yie koi jauv nyei mienh aqv, dongh wuov dauh oc, Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo gunv sienx wuov dauh nyungc waac. Ih hnoi mbuo buatc ziex nyungc nyei, ninh gorngv ziex nyungc gorngv mbuo hnamv longx mbuo mangc nor, ziex nyungc nyei ninh gorngv taux Ziouv Yesu se hnangv nor hnangv nor, mv baac maaih i nyungc dongh bun mbuo jangx jienv gorngv Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn nyei a'leiz se Ziouv Yesu daic weic mbuo. Liuz Ziouv Yesu ninh se benx Ziouv Zaangc Diex nyei Dorn, ninh se benx Ziouv, ninh yaac benx Ziouv Tin-Hungh. Nor Ziouv Tin-Hungh naaic gengh nyei hlo haic, mbuo maiv haih porv mengh gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, mv baac mbuo buatc gorngv mangc gaax naaiv maah, ninh mv qiemx mbuo, mv baac ninh hnamv mbuo, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, ninh zuqc daaih hnangv nor benx dauh ba'gi yungh dorn. Nor mbuo buatc gorngv se Maaih deix sienx nzunc orqc, mbuo ih zanc mbuo mv zuqc daix ba'gi yungh aqv, mbuo yaac mv zuqc daix dungz, mv zuqc daix jai aqv. Mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Orqc nor mv baac mbuo hiuv nyei fai mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, maaih ziex dauh gorngv, O, yie daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaic gengh oix njien-youh baengh orn, njien-youh sin zaangc, maiv oix butv baengc, ga'naaiv mv zuqc butv baengc aqv, Ziouv ceix fuqv aqv. Hnangv nor hnangv. Mv baac se gorngv mbuo mangc longx orqc, mbuo gan Ziouv Yesu naaic, maaih dongh wuov mbuo mangc Ziouv Yesu wuov mienh gan Ziouv wuov, Ziouv gorngv, Meih hnamv longx nyei, gan yie. Wuov norqc zungv meih lauz yiem aqv. Wuov hieh juv zungv meih kuotv aqv, yie mv maaih dorngx yiem, meih oix gan nyei aqv. Mbuo mangc Ziouv nyei sai-gorx wuov gan Ziouv naaic, dauh dauh zuqc ninh mbuo daix, daix cuotv liuz Yo^han wuov, box daic. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo daic weic fiqv ganh dauh nyei zuiz, mbuo mv haih. Hnangv wuov Mose wuov, ninh, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Yie oix mietc mv deix I^saa^laa^en Mienh nzengc aqv. Mose tov Ziouv aac, mv dungx zoux. Meih, yie laengz bun meih sortv nyei mbuox guangc hliouh jienv naaiv meih nyei baeqc fingx naaiv. Ziouv gorngv, Mv zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc Mose ninh mv haih daic dingh deix aqv. Ninh nyei mbuox hnangv nor yaac mv haih. Ninh mv haih cuotv liuz Ziouv hnangv. Hnangv naaic oc, cuotv liuz Ziouv dongh wuov mv maaih zuiz wuov haih daic weic mbuo hnangv. Hnangv nor naaiv oc, mbuo aengx se gorngv mbuo mangc oc, gorngv Baulo fin-saeng nor yaac qaqv porv mengh gorngv taux Ziouv Yesu ninh gengh nyei muangx Zaangc Diex nyei waac, ninh laengz daic muangx gau laengz daic mingh. Mbuo ni ih zanc mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaiv, mbuo yaac zuqc zuotc nyungc zeiv Ziouv. Mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo siev maengc naaic mbuo, wuov ninh gorngv mbuo mv dungx zoux ei mbuo nyei aapv eix, siev mbuo nyei maengc. Naaiv nyei a'leiz mbuo siev mbuo nyei maengc naaic mv zeiz gorngv mbuo weic haih haaix nor, mv baac weic tengx mienh duqv njoux, mv baac mbuo siev mbuo nyei maengc naaic weic mbuo maaih buonc taux Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo buatc haaix dauh gunv taux Ziouv diev kouv naaic, mbuo gunv maaih Ziouv nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc orqc nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo liuz mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei hnamv haic mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, liuz mbuo yaac benx Ziouv nyei fu'jueiv. Ih zanc mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo yaac zuqc zoux ei jienv hnangv Ziouv Yesu zoux nyei jauv orqc. Laengz zingh Ziouv naaic, mbuo ganh jangx jienv mbuo ziangh naaiv seix zaangc se weic haaix nyungc zoux zengx. Meih mv weic yietc nyungc, maaih daaih zuqc weic yietc nyungc nyei. Mbuo mv zeiz ziangh jienv weic mbuo ganh zoux zengx. Mingh taaih gorngv yie naaic daaih hnangv nor kouv nyei mienh, yie doh naanc nyei mienh, maiv haaix dauh ndongc yie kouv nor, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei kouv naanc nyei zengx. Fai mbuo mingh taux ndau mbuo daaih gorngv, yie naaic mingh haaix ndau tengx mienh zoux longx, mv baac maiv maaih haaix dauh buatc yie, yie naaic benx ga'naaiv hngongx. Mbuo ganh oix zoux mbuo ganh benx kuv mienh nyei zengx. Mv baac Yo^han ninh tengx Yesu zoux zengx, naaiv se benx kuv gong yaac za'gengh huaa duqv zuqc jiex. Mbuo cuotv seix, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo ganh oix zuqc ginv mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo gorngv nyei waac, mbuo ceng zuqc haaix dauh, mbuo zengx zuqc haaix dauh, naaiv se mbuo se tengx wuov nyungc zoux zengx oc. Laengz zingh oc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz-doic yiem naaiv dongh mbuo bun zaam doic naaiv tov muangx daux gaux liuz mbuo bun zaam doic. Ziouv, yie mbuo ceng meih, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo buatc gorngv Yo^han nyei maengc za'gengh benx nyungc zeiv. Tov meih tengx yie mbuo, bun yie mbuo gorngv nyei, mv gunv yie mbuo zoux gong, yie mbuo caux haaix dauh yiem haaix ndau, bun yie mbuo gorngv nyei waac haih benx meih nyei kuv bou, bun yie mbuo haih tengx Yesu zoux zorng-zengx, bun mienh haih zieqv duqv meih. Mv gunv mienh laaic ziex nyungc nyei, mv baac bun yie mbuo haih sienx wuonv yaac sienx dingc meih, weic bun yie mbuo haih tengx meih zoux kuv zorng-zengx, bun mienh za'gengh haih zieqv duqv meih, bun ninh mbuo haih gaamv duqv sienx kaux meih. Yie mbuo laengz zingh oc. Tov meih ganh tengx mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih kaux wuonv meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hoz jienv mingh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh mv butv baengc, yaac mv gaeqv, yaac mv nyanv, mv baac bun ninh za'gengh haih hoz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei mienh muoz-doic zungv jiex bun meih, caux jienv ih muonz nyei Ging-Sou bun haih ziangh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo dorh ziec meih daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem liuz mbuo da'nyeic nzunc mbuo mv buangh nor mbaengx, da'nyeic norm leiz-baaix nor mbuo buangh nor. Hnangv naaiv oc, nor baengh orn nyei yiem oc.